Tripurattun Mizoramot bongibar sele Agartalattun train-e Silchar jei sittun Tata Sumo jibot guri Bairengta gedodi Mizoram bongi eja jai. Aro jei pare Kanchanpur oi Jampui Monodi Konpui adamendi. Se badeyo Mizoram gacche Tripurar Damsorandiyo jei pare Mizoramot. Ar flight-e Kolkata, Silchar, Guwahatittuno Mizoramor rajdhani Aizolottun 35 kilometer durot Lengpui airportot lami bongi eja jai hili hili muro murir ei dol rajyoanot. Mujungo dinot Agartalattuno direct Aizolor Lengpui airportot flight sulibo bili aja gora jar. A flightor bhara jonor 3-4 hajaro bidire thaide ai. Tripurar area olode 10,500 square kilometer. Muroille Sadigangan 13,000 square kilometer-ottun ettuk bej, ar Mizoraman 21,000 square kilometer. Esene ijebe Tripura rajyottun Muroille Sadigangan 3,000 square kilometer dangor, ar Mizoraman do puro double. Tripurat 19-o adibasi jat agon. Muroille Sadiganganot 14-bo, ar Mizoramot sigone dangore 16-bo jat. Muroille Sadiganganot Changmaun olakke ek nomborot, Tripurat sen nomborot, ar Mizoramanot Changmaun di nombor dangor jat. Halik bana dhormo ar rajniti ei diyenor thelai Changmaun jidu odong sat dola doli, olo jolo, ubol pal, ulo motto, goba gobi, mera meri, hena ujulo ujuli gotte, pena pini, a pela pilit mujung akkebar jagat nahi pij bauli her. Uhulor hoda do bad, ei hulo do hi Changmaun suge sandiye sulir? Gomottun bannye hobor bej suno jai soppanot. Hi lora hanat ho, hi dora hanat ho, dej sulot do onsur Changmaun ami ak mulim. Arunachalot do ekkui obosta. Ei ingille Subansiri sagalat seran pachan Changma adam sari di pelak. Bili hiye? O, Arunachal sorkare ekko airport banar. Sindi hajar der hajar Changma ekko ile ile bile bile. Undi do Changlang jelat Dingangane protti bojor jogar guri Changma sagalani bangi di di saranada gollo. Sindiyo somane ek dagi oba oba hoba hoba. Indi Mizoramot do Mizoune mejadonde hiduk, fencingor tare mejei dilode hiduk. Mokkoda lotte sotteyo ami Changmaun icche soppanot bek jagat ada mora, tin mora. Bangladeshoi Mizoramor simana olode 318 kilometer, ar Burmaloi olode 404 kilometer. Halik fencing pujjede olode Bangladesh Bharot simanaanot. Kata taror bera jiyanore hon. Ei 318 kilometeror je fencingor pottan banadon, ei pottanot bejbak Changma adam mujungot pujji. Ei sene e Changmaun jagar lurinei aro bidire somoi padondoi, bohut jagattun suri jeyondoi. Mizoram ar Bangladeshor simana olode total 318 kilometer. Ei 318 kilometer fencing line-ottun je Changma adamani udbostu odon, siyen olode ei Kantlangottun dhurinei Parbar Simena Sora song, homot 49-chan Changma adam age. Ei sugul Changma adamottun Changma udbostu odonde 35,000 manuj. Ei 35,000 manujore bosotti diballai, punarbason guriballai central government-e state government-ore ei jabot 600 koti rupi di. Eduggo tenga central government-e Mizoram sorkarore gojei di hi gotto, se tengar adayo ode ode horoj gojjon bili udo nei. Changmaunor bagot sige serena ja pojjon, siyuno gome hamot lage pajjon bili suno hom jai. A hiye hiye lakh lakh tenga peyon, Hallongot borei Aizawl-ottun tenga anyon noi biliyo suno ji. Se otaliye hiti puronor tenga abadajje bangi heyonde hoboro le gojjei. Goda Mizoramot fencing-or moddhe honna bej tenga peye? Tarasan babu, ama middle school-o mattor, 1 crore 11 lakh. Bo, ekkore puye, puro puye bekkun. Ke tenga peye de? O ma do. Te aro sorbosesh honna? Begottun, jibe begottun hom. He. Sibe olode 18 lakh. 64,000. Se tenga thik moto hamot lage patton ne no patton? Wa, Changma tenga hi. Ha, peyon. Hiyo mogore degodon gojei, hiye buan don, potti. Siyan do agon ni tara case, in case do no dega. Udol luye na 64 lakhs. Te? Yo iye, Non thanat. He. Lunglei police station-ot. He. Jiune tenga pan, goda ei je gurinei guri selonge, tar suji didu ekku 34 lakh dibe parapang. Mijo more. Ta bottanot jekke sol nejai, oi, oi, sekke judi manuj udonne ekku ladi de jai, solo botte fele de jai bole. Moge kole dada tamattun buro. Ene hanja yeni, iye do, iye, side side oye anye tani tuni, pagodar bule de anye tani tani, sibe lapi oi iye. Moga ibe nundan tham moga na. Iye hotta nola jani hotta matum bu. Loi de de. Mui bekkani guri dong. Elacchi, telacchi, belacchi, jodokkani age bekkani mui mo tenga loi banei dong. Light te pebar ekko, o maru boyanore hi di dong. Te amattun 50-50 ai. Hintu mo 50% ittun hoite Aizawl song bagonne tara sini je nw oron. Mor hoda olode, ar jidukko tenga mo bakkun mui je muttung ar sar. Ei siyanot ekkunu iyo, amar bohut jotil agede ekkunu. Te ene fencing-ot te pene pei bale diyon emon manuj agon ni nei? Bale diyon do. Bale diyon nei, ekko serbo mok loye. Ama idu sompotti. Ei pakke da ole Congress-o worker, begottun bale te serbo loye. Binde Bazarottun, sittun Nagaon gurittun bale dine oi ama idu age. Begottun mane more hoda begottun bale dine de. Tripura rajyor uttor puk dagot Kanchanpurottun 1.5-2 ghonta Jompui mono ugure gelei Mizoram bacche Changma ar Riyang adam Konpui. Jompui mono taktiginit Konpui adaman omohotte dul a bol piye. Adammiun done mora oleyo mone bojoman jeda. Gor balo biyodi do hono uno nei. Balok bojor age ekkan hiyong tulibar mon jugi urittul pujji. Dejhulottun Joga Siddhi Bhante aisai gong tuli diyegiyo. Bek ulometto oyei. Madi habana, iddola buana, luor rod cement buana, giyere sulle hoyek maj. E bojor gutte no gutte pujuttung. Bhanteyo juro ar huduk mora adammeunor do sattebar hono bo nei. Suguno madit ajar helong. Project-to puro fail. E iyot maj maj, ubot maj maj gotte gotte hono jagat ju hade no paillong. Hiyong obo, birat jogajog bari jebogoi amar. Se doge Thailand-ottun ikko bhante bor ikko Buddho murti udi, akke se oktot si parapang, oi se agedi. Te se poidane, ei je amar je se poredi. Emon jogar oye de ai de. Te ekkan mondir tulibar, te amare amiyo hodok huji olong, se hoboran noi. Ei gotte gotte iyot te birat ami hi guribong, hi guribong. Thengmang hure thengmang, thengmang hure thengmang gotte, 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 gotte ei jaganot te odattun hiju, edattun hiju sahajjo sei, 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 ei je sibole habode, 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 ibe onek bor muro elo. Se hoborano onek huji oinei, itte obe sai gelogoi, nei, hissu no pelong. Boro Ponsuri nirban sugor hoboran ama Raja Babu hanot o pojjegoi bili sunnei. Teyo sinde gojjede, Bono Bihar Committee temmangot tulo para guri. Ek dagi bhante je se hulettun e hule ei, gurib dukke manjor duk kamor tenga borbad dedon di. Se hoidane songhore uj diya jai ni hono. Bor Ponsuri sagalat nirban sugot hiyong tulibar nange lokkho lokkho noi. Hobor piye manje honde do koti tenga horoj oye. Se nirban sug ikkunu jare jongole nibili oi age bandoi. Rajiv Nogorot o hiyong tulibatte jaga dan gollak. JCB loi madi haba olo. Hantlangor Monomadat ar indi Kanchanpuror Kanchansorat babana kutir tulibar lai bek ulomotte olong. Halik ikku bek ada mada. Bohut tenga puije benalot pela olo. Te ekku ha jai ami buk banibong sei. Soppanot thugir. Amar aja padari or, amar aoj tudo or. Te ami halloi ha jai mujungo dinor sobon digibong. Rajiv Nagar 1. Iyot omotte puroni ei sagalat Buddho mondiran olode Dosobol Buddho Bihar. Mizoramor Rajiv Nagar, ei sagalat tinan Buddho mondir age, Rajiv Nagar 1, 2 diyan, ar undi Andarmanigot age. Changmaune je juddur paron, sigon sigon adam oleyo, atto doj giri adam oleyo, ekkan na ekkan hiyong tulibar seretta gotton. Halik, hono hono jagat bhante uniyo fel matton. Amar rajnitit renareni, dhormoanot doladoli. Ikkur rajnitir neta ok, hi dhormiyo guru ok, do dagi amare andar bade hono aja degei no patton. Ek hodai tarai jattore dikka bulo guri toyon bili ikku bege hodon. Silsurittun Sajik Lamuni jadujjei, amar ikko sodor huttu hutbe laut peye, te amare botte bare delloi. Iyan 1.5 ghonta lagibo. Suno muno dinot sajekkan bohut suye jaigoi. To 1.5 ghonta a bari jiyat gur guriye jai, ghonta bidire lungigoi hola. Indi olode Bangladeshan, indi olode Bharottan. Ei olode Sajek. Mizoramor Sajek. Sajek hole Changma hode ekkere thum. Emon begada ei sagalani, ago dinot Sajegor pani nallo bade ar barar duniya loi jogajog guribar hono bebosta no elo. Iyot jogajog bebosta bolte Sajego paniyan age, ar olode banga sanga ekkan pot age Aizawl song jebar. Ago dinot ei mar parottun Aizawl jade, ser hoite 5 din lagi do adi jade, ar ikkunu gari loi jadon, ikkunu nol hole 10 hoite 12 ghonta lage. Marottun Aizawl lungode goi. Ei manjor bale dode, hi lega pora ho, sikitsa ho, ba bebosa banijjo ho, bek hittendi. Mizoramor manuchunor meo biji bale dobar ju utti. 20-25 bojor ageyo ei meoloi dibe puje hamebar hono aja no elo. Ar ikkunu gore gore meo sajo gotton, meo collection gotton, bejodon. Suguno meo 1 kilo 130 tenga utte bili hodon. Meo biji manje bale dodon, Arunachal Tripurat olode sagorir aja nei, suguri bagan. Ei Salmor adaman bohut purona adam, maro ededi. Te Sajek parot ei sal morot enei ei bondhubore laat pelongi, ei somajjebore laat pelongi, Haladon mastor. Boyose hom oleyo je lega porar hittendi ejal di jar jattore. Te toma iskulanot huduggo agon satro satri? Ama iskulot agonde olode ikkunu bortomane capital solette ole ei 2020 seasonot 26 jon agon. Mile morode? Mile morode. Bana ino 5, 6, 7, 8. Hitte ekka sigon guri adam do. Accha. Te aro onno bad bagi mane UP jeyon, te indi iye Himachal jeyon, idu aro iye Salamboding jeyon, Kanmun jeyon, ei se gurinei mane hom. Se karone mane edok begada adam oleyo ei sagalattun eddur durot je potton do, iyen hono hom noi. Ei Salmur adamot Young Chakma Association-or President Dangu Gandhi, te da tomar ei adamot miyo biji ne biji lakh tenga hamadon deba otte Changma giri agon ni nei? U omo odo di tin giri agon senne lakh tenga uguredi. Ei bojorot de? Ei bojorot ikkine hi nang hoi di giri tin giri te pebak lago ugure tenga. Ajei ami met pettei miyo biji nei manuj bala obar age. 56 bojor age, 1966 salot Borpurungi Changmaun ek dagi indiyo ujiyon di, tar moddhe hiju poribar idu ji bodi jiyon, e Salmorot ittun ji bodi doi aro ujinei jiyon tara. Sajek ujoni jade, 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 jade Assamor Karimganj Hailakandi song lumundoi. Jere arok dei Changma sittun Arunachal no jei, aro Tripurat ferot icchon, Tripurattun pore pore aro Marot firi icchon bilinei. Sajek paror ei tara boinne adamanot hoi giri obo te tumi? Sodo ugure Changma agon ei tara boinne adamanot. Ei adamano fencing-o bara hinei tara aro uguredi jebak, sidu sorkare bek banei di, school, health center, ghor barir jagayo dei. Sajek parottun Monmuro Jartaromor nibili pode 3 ghonta adi lumilungi Mongdu adamot. Sajegor puk parot 500 square kilometer Jartarom boi Dampa Wildlife Sanctuary nange Mizoram sorkare gojok guri hoyek hajar Changmare dabeye. Te aro Sajegor ei pujim parot Turantlang Wildlife Sanctuary nange et a pego reserve pogodang guri ittuno sadettuan Changma adamor hajar derek manjore tuli dabi dibar sal salar. Changma nang ginilei Bharodot soronarthi mone goron. Assam, Arunachal a Mizoramot Changma sagala bei bei. Ei icche bile plane gati, hille bile wildlife sanctuary banei banei Changmaunore soronarthi no oleyo, soronarthi banebar heramoti soler oi soppanot. Mizoramor Mongdu, iyan Sajek sagalattun bej begada. Hittei ei sagalat ebo dole dale hono podgat nei. Changmaunor ekkan buja bucche hile hili mone mone silo darengot teleyo. Lega poran hintu tara jene sene suge duge salebar seretta gotton, jidiyo do sat. Ei Mongdu adamot har bari olode Reserve Donda, tattun pujor rongotte mui toma adamot. Ekke ek nombor somossyan hi? Ek nombor somossya olode amar olode communication mane pottan belai. Pottanor osubida aro pani amar di nombor. Mongdu adamot ikkunu bego buro boido icche, 70 bojoro ugure obo, sajje bap. Te tumi idu to amolot icchu na to abo amolot icchu? Accha, tumi hono somoy grouping adamot ela nahi? Ei grouping ot elong iye. Hudu? Iye, phone hai. 7-8 bojor grouping adamot hade piyon Changmagun Mizo bidrohor oktot. Te sekke sidikke hosto piyo, ottachar piyo, siba hosto do noi oi. Te tumi Debasorattun hi udiji idikke mono tarengot, idikke mono madat ela ekka ho. Te idu ecche de mono madat ecche de ami, amar, ami olonge duk ham goroye. Te duk ham goroye hai jar toge toge, gom jar toge toge, e jum hade hade, jum heye. Bujjeda holode duk kam guri hiye jumbola manuj. Mon muro jar tarumor agap jum toga pore hi gottong. Esene do e monot porong icche. Bojoror thomedi jumo saj jekke jumor utpadito jinis dhan, sul ba ja punno age bekkani jekke tuli puribak. Dhora jok January major sejedi ar February majcho. Mokkoda Phagun maj ette ette jumo manuchun bek lami jandoi adamot. Jumo gorani bek haille, iyan ekkan haille jumo gor degilung di.